Sve ove priče, ovo traje 12 godina još od Farme. Meni je to tako jasno. Da je meni postalo zaista smešno. Ja mislim da je Sukubana, da je glavna... Ali, nažalost, ova žena kojoj nije dobro, čak su i Zvezdana pokušali, jer stalno mi Zvezdan sinoć ponavlja, kada me napušio, izvinio me se, hvala, zato što je shvatio tog džokera na drugi način, pa sam mu ja objasnila šta znači džoker. Ali to je zato što ti rekla džoker za Zvezdana Slavića. Ne, ja sam rekla imam džokera, pa sam prišla i rekla sam nije za tebe džoker nego za Anđelu. Što naravno, posle 3 opomene da se ne svađamo, jer ja ne vidim devojku u vremenu i u prostoru i njoj smeta što se družim sa njom. Ovde, znači, devojka mi ništa ne smeta, prva me uvredila, prvi, drugi, treći put, četvrti ne praštam. Vadim džokera. Nisam poklon toliko, Zorica priča. Ja jesam, vadim džokera. Kapiraš? Argumentovano. Ali neću. Neću da ne bi ispalo da sad ja kvarim njihovu vezu. Samo da me ne dira. Jer prva počinje uvrede, troduplo vraća. Ako sam rekla na navođenju, sve ono o njoj, iznala sam činjenice da ne volim sebe jer ne radim to što devojka radi, ali to je njeno pravo. Van stola, nije to moja tema, nikada niti će biti. Čak Ana i ja kad pričamo, ona žena priča kao da je majka. Nevjerovatno, jer ona ju ne krivi. Naravno da je doprinela, nije sa mnom Zvezdan ili s Persom, nego s njom. Glavni krivac je Zvezdan. To šta će ona da iznese o Zvezdanu i njihovom odnosu, to je njen problem. Ja savjetujem nju kako da se ponaša u situacijama, a to je da sedi mirna, da odgovara, iako su oscilacije u njenom teškom stanju, neverovatno brze, menjaju se. Plače, smeje se, šeta, hoda. Ona meni kaže, molim te, crtaj mi, jer je bilo krivo što je tebi rekla što je rekla. Ja kažem, pa kad je krene tako svađa, da sad ne davim, tog tipa savete ona mene pita. I zašto ljudi tako reaguju? Jer nema reality moza koji mi imamo. Ne vidi ono što mi imamo u odnosu na određene situacije. Ona se izjašnjava da to moje mišljenje vezano, da je to bespotrebno, da ima svoj problem i da ne treba da skače na druge stvari, da troši sebe onako istrošeno. Žena je polomljena kao staklo, sastavlja komadiće i traži da se vrati, da bude ona, Ana, stara Ana. Ima na to pravo, ljudi. A tu je ti pomažeš dosta. Samo što je slušam, prijatelju. Samo što je slušam, ništa drugo. Ko sam ja da ja delim savete kad ne znam njihov život, sve i da znam. Ko što imam napolju drugare. Pa ne treba se mešati, to je nepristojno, bre. Odakle meni pravo? Nisam ja njima držala sveću, niti znam detalje iz njihovog života. Mi se ovde prvi put sreli. Koga misliš da u kući najviše smeta? Ana, općenito i tvoje prijateljstvo sa Anom? Pa 90% ukućano smeta. Jedino Zvezdanu ne smeta. To mi je rekao sinoć i da mu je drago. Ako... Ma kome prismeta? Začekaj malo. Ne, tebi ne. 90% ukućano. Reći mi imena. Ne smeta Filipu, ne smeta Bokiju, ne smeta tebi. Ne da ne nabrajam, sad nije bitno. Ne smeta mnogima, mnogima smeta. Zašto? Ne znam. Ne ulazi mi u to, niti me zanima. Ja sinoć kada sam otišla nakon konflikta i nesporazuma, nije Zvezdan rekao meni zbog mene i džokera, nego zbog Anine face koja u tom momentu sedi pored Miljana, a pre toga su oni imali neku raspravu. I meni je drago da smo popričali i uvek ćemo popričati. Rekla sam mu, prijatelju, ne podržavam to što radiš, nemoj da očekuješ to od mene. Bićemo okej i poštovat ćemo se sve dok ti mene ne uvrediš i ja tebe. Što si me napušio kurcem? Zbog džokera? A pre toga bio si na vratima kad sam ga pitala, Zveki, jesi ti čuo za Tarapanu? Jesam pitala, čuo si? Da. On je rekao, da, to je neka diskoteka. A što su naljutio na tebe, što se samo... Ne, ma ne. Veliki pozdrav za Tarapanu, za mog brata Alena Hadrovića. Tako, da, srce... Filipe, sad Zvanica, kad stvarno kažeš, ako ja sad izračunam, 90... Posto video 46 i 1,5. Znači, ko ti smeta u stvari? Ma šta računam ja matematiku, pusti me bre u kurac, ajde bre. Ne smeta meni niko, neco, brate. Zorica, ali stvarno, onda lepo navedeš ko ti smeta kada ti kažeš to. Ne smeta meni niko. Automatski mi... Samo ja pusto. Da, ne smeta meni niko. Ma marite me matematika. Mići, Filipu, kažeš ko me smeta sebi. Evo ja ponavljam, Zorica Marković je sa svojom ekipom zbog interesne sfere Stano Ćučić, veže zajednička sfera Ana Ćučić, Ja to kažem javno. Ne, mi ti kažeš da nas povezuje. Da nas povezuje Ana Ćurčića. Tebi smeta druženje Mićal, ti smeta druženje Zorice i Ane. Molim. Smeta, naravno. Smeta zato što je. Evo reći ti zašto. Ima pravo da mišlja. Evo reći ti zašto. Ja što ušte nemcu što to na mišlja. Ne skače mušta. Ne, ja sam mu sad rekla u pubu to. Rekla sam ovako. Ana Ćurčić je došla i meni rekla. Zorice, Mića me je odveo na stranu. Jel sad rekli nešto u pubu za nas? Zašto? Danas. Reka išto što je bilo prije 2 minuta, nije okrenula prič, kop sada. Evo, isto što se reka 90% posle 2 minuta, matematika ne da... Ajde bre, vozi. Ali mi će sve i da se posvađa sa Zoricom, ja ću uvijek biti uz Anu Ćurčić. Kako vezi ima Zorica? Pa evo, upravo sad kažu što ja kažem, znači. To je cijela priča. Budi u stavove, zaboravi ime. Bori se za stavove, ne za imena. Ja tu pričam cijelo vrijeme. Ona je epicentar sve. Bravo, čela priča. Ona je epicentar. Ja sam se stava držao da je ta žena prevarena i da to nije dobro od početka. I ja se toga držim. I mene te žene žao. Ja podržavam sve dobro što oni rade, sve. Filipe, sad sam rekla... A kad ne rade, ja to kritikujem, ništa. Sad sam rekla Mići... I šta mislim? I šta to toliko nije boli, koliko smako ne boli? Kao da šta? Ništa opsuo nisam, ništa slago nisam. Ništa ne boli, slago jesi. A ne boli me ništa, čak ni ta laž. Evo, ti daj za tebe, ali da se zakoniš. Samo malo. Samo malo. Jesi kad čuo da je rekla ona to za njecu i ekipu da su kao dopačenice? Iskreno nisam. Iskreno. Vidi Mića, vidi majke mi rekao mi. Znaš koliko mi boli kurac da ne kažem. Vjeruj mi, nije sjedila sa mnom žena da je to rekao. Generalno to svi mi, ja mislim da je Neca kadropačenik. Pitaj mene šta mislim. Ja mislim da bi Neca dao šupka za kada. Ja sam bitan. A ne ti, vidi, oni treba da da bulje za kada. I došao si da daš, razumiješ? Da se istakneš, da budeš u kadu. Nećeš uspeti. Znaš šta je žalosno? Žalosno je kad ljudi koji su stariji od tebe duplo ili troduplo to rade. E, ali ja sam rekao jednu stvar, Filipe. To je žalosno. To što ti iz 22 godine juriš kadar i sve te zanima. Mene zanima, ali ti znaš što znači dati dupe za kadar? To znači, to je ono što sam ja radio u Zadruzi 4. To je to. Ali ja to sad ne radim. Šta ja radim? Čovječe, sednem, ustanem, izborim se za reči, kažem i sednem. Ako je to dati dupe za kadar, sa strane, da, prokomentarišem po neki put. Što se tiče, čekaj, sad ovako, meni je to bitno. Što se tiče ovako drugih stvari, ja sam neke svoje... Ma koga boli kura šta mi jedni od drugima mislimo? Donešće neko treći su. Naravno, naravno. Donešće onaj ko treba, to je naravno. Tako je, tako je. Vjeruj mi, ja mogu od tebi da mislim sve najbolje ili sve najgore i obrnuto. Samo ću ti reći jednu stvar. Kad ima neko ko gleda to iz... razumiješ ko je na mupom. Filipe, ja sam tebi pokazao da ovdje mogu samo da budem sa svojim bratom i kad sam bio sam sa svojim bratom, ja sam se sa svima posvađao u kući. A mogu da budem dobar i sa svima. Ja biram kakav ću da budem sa ljudima i da će da mi odgovaraju, da će da mi prijaju, da li neće. Samo da li ima težina? Koju težinu ima veću kada u svađi onika, Mića isti kaže njima, jebi brata u dupe, peder je, ne znam ovo, ne znam ono, ili što ja kažem, sve i da sam rekla, nisam da su kadropačenici ili da su... Imaš pravo da misliš to, to svako ima pravo da misliš. I da sam rekla, oni ljudi imaju pravo na to. Drugo, svi smo tu u nekom kadru. Ja sam mi rekao da sam ja sebi najbitniji, da sam ja ovdje došla zbog sebe prvenstveno i da mi je naravno da mi je bitno da zaradim novac, jer ustajem svako jutro na prvi zvuk, da mi je bitno da zaradim prvo taj novac, da mi je bitan plasman, to sam ja rekao, meni je bitno. Jer ja za sebe smatram da sam najvredniji i da najviše vredim od svih ljudi ovdje. Meni nije jasno zašto oni uopšte žele da posvađaju gore gdje mi sedimo ove ljude. Ali situacija... Ana Ćurčić je meni lično, ja sam lično shvatio to iz razloga, iz nekih stvari. Evo samo i ja da pojedim. Meni nije jasno zašto dolazi do konstantno... Evo ovako. Zato što mislim da hoće da Ana ostane sama. Da Ana ostane sama, pa da mogu da je razapinu sami. To ja mislim isto. Tako je. I da posvađaju nas, jer oni nas ne zanimaju donji deo stola. Uopšte, ni bilo ko. Mi imamo naše teme. Ako je ogovaranje proćaska, ti o sinočnoj situaciji bilo kojoj, bilo čijoj, ja to ne smatram, to je diskusija ispred puba, kogod da sedne. Ja sad sedim dole, pijem kafu, svi dođu, pričaju, uglavnom su tu oni, dođe i Ana, dođu svi, ustano ovdje o Boki, stalno sedi, pa evo Boki je prisutan, sluša sve. Mi pričamo šta je bilo sinoć, ali poenta, pa da idem, Filipe, vidi ovako. Ana Ćurčić je došla, 10. dan ili ne znam koji, i meni kaže, Zorica, moram hitno nešto da ti kažem. Ja kažem, reci, Anđi. Mića mi je odveo na stanu i rekao, zakleo se u mrtvog oca. Pritom ja ženu znam 7 dana, kad je tek ušla. Mrtvog mi oca. Zorica Marković će ti zabiti nož u leđa. Niti je znao da ćemo da pijemo kafu i da pričamo, da se družimo. Ništa. Trebala si doći u pub kod mene i da pričaš sa mnom. To je problem. E sad, ja ne znam ko gleda lične interese. Ne znam. A drugo, rečeno je 100 puta za stolom, oćutkuju Anđelu, ja nemam nešto protiv tog deteta, naravno nije dobar čin što je uradila. I ponavljam, nikada se neću svađati, nikada sam ne bi se posvađala. I zabit će nož u leđa što se bude nadala, jer to je Zorica Marković, ko što Zvezda sinoć rekla, imam džokera za tebe Zvezdane i za tebe Anđela, onda rekla samo za Anđelu. To je Zorica Marković. I zaokreće, da, za Anđelu imam, o Zvezdanu ne znam ništa. Za tebe Zvezdane i tebe Anđela, onda rekla samo za tebe. Ne možeš, biću, mnogo si pokvaren. Zabit će nož u leđa što se bude nadala, to je Zorica. Mnogo si pokvaren, otišao si predaleko, pokvaren si, Mićo. Ovo je obraćanje naciji Zorice Marković, majke Tereze, koja je polovna svim zadrugarima i koja je majka Tereza. Jesam. Za razliku od tebe ne nabijam sve devojke na kurac da se jebu kao što ti radiš. Ajmo dalje. E, Latko, šta si nekad znao čovjeka prije 15 dana? Šta? U lice što smo se svađali? Šta si mu rekla? Šta? Ono što sam rekla. Šta si nekad znao čovjeka prije... U svađi sve najgore. Mićo, je li istina ovo? U svađi sve najgore. Kaže da je najveći problem što ona nije... To je on rekao. Ne, ja sam samo rekao. To je on rekao. Ne, lažeš. Sedmi dan. Rekao Ani, mrtvog mi oca. Treba si da dođeš kod tebe. Pa ja kažem sad da sam rekao da, rekao sam da. Da je došla kod tebe. A da je došla kod tebe. A šta da je došla kod tebe? A da sam ja najstari čovjek upravo došla od mene. Ja nemam propali brak. A ti savjetuješ. Dođeš od mene pita da braće savjete. Jer moj brak je dobar. Ja nemam propale brakove. Vidi budalo. Da! Ona mene ne pita ovo. Ne sad i sami za narkomaniju kod doktora, a ne kod narkomana kralju. Filipe, ja... Ne tražiš savjet kod pijanca za savjet, nego kod doktora sa alkoholičanom. Da, treba da traži kod tebe. Ja sam doktor, jer moj brat je doktorska hesitacija, a ne propala brakoličan. Ne znamo, lažeš. Ne znamo mi ništa o tvom braku. Ništa. Sad čekaj bre, pusti ga da kažem nešto. Kada kaže, on ovog čoveka ne može očima da gleda. Rekao je da je žuto, ružno, govno. A vidi kako sad komuniciraju. Drugo, on radi ovo u svim realitijima, ja to vrlo dobro njega poznajem. On hoće da kaže, ako sam ja imala, ako imam razveden brak, da imam, ja, Ano Ćurčić, ne savjetujem šta treba da radi. Ja ne znam ništa o njihovom životu. Imaš iskustvo neko... Ali je ne savjetujem, nisu iste priče sve. I životi, Filipe, nisu svi isti, sve individualno. Niti želim, niti dajem za pravo da savjetujem. Bok i ja smo pričali vezano za Šažić, koju ništa ga nisam savjetovala, samo sam ga slušala. I sam tebe nešto savjetovala. Evo ti, Aleksandre, ja sam uvek... Sve ti je iskreno rekla. Šta god kažem, stojim iza toga. I to narod čuje i vidi šta priča Mića, šta priča krava od pičke ili pička krava, ne znam. I ostali, ne zanima me. Poenta je da oni žele da ova žena ostane sama i da je zgaze. On je sad vrlo perfidno ušao i rekao, a Zvezdan čuo, kad sam izlazila i rekla, džoker se ne odnosi na tebe, nego na Anđelu. I čovek je shvatio, ali je zbog... Ostaješ pri tome da imaš nekog džokera? Ostajem, ali da li ću ga upotrebiti, to zavisi od nje, ne od mene. Ako misliš na noć... Jer ja nisam njoj jedini krivac. Ja sam bio tada s Anđelom u izlasku, stvarno nema ništa što joj se može zamjeriti. Nebitno zašto ima... Tu smo bili ja, Alen... Oni imaju svakako svoj problem. Maja Alenova, moj prijatelj... Oni imaju svoju bitku i borbu za vezu, ljubav, šta god oni to definisali. Ja to nikad neću podržati, ali neću ni pokvariti taj odnos, niti me zanima. Samo neću da od 49 ljudi ona samo mene napada zato što se družim sa Anom ili iz nekog drugog razloga. Ja sam stav sam imala kad sam ušla da mi se devojka ne sviđa zbog svojih stavova, karakternih osobina i rekla sam joj lepa si, prazna si, nadobudna si, prepotentna si, ali si mala zmija. I tu se priča završila. Prvi intervju novinarima izjasnila se nije u redu, ne mogu Zvezdana da podržim, imamo dobre odnose, poštujemo se, ne podržavam nikakvu prevaru i samo se pitam kako je nekome ko napolju gleda i plače. To sam rekla. Rekla sam njima dvoma, u pauzi, treće pitanje novinara, sela i rekla, kad smo pričali, razgovarali i sedeli jedno do drugih, rekla sam ovim rečima, mala, jesi ti svesna šta radiš, u šta ulaziš, da je ona ozbiljna glava i nemoj se igrati. Ako ste već u vezi, to je bilo kada je ona izjavila, da, sviđamo se ili već veza nije, nećemo se ni zagrliti, ni poljubiti, ništa ovako će ostati do kraja. I tu se sva priča završila. Prva svađa, kada je rekla, boli me dupe za tvoju decu, Ani, kad su već gorelo, kad si se ti umešao upravo za neke tablice, bla, bla, to je te noći bilo. Druga svađa, kada je odgovarala, novinara mi je rekla da sam ja najveće zlo, da ne volim nikog, pa ni sebe, a nije rekla ne voli ukućane. Ja sam odgovorila, ali čime? Činjenicama. Sa svim stvarima Filipe šta je radila ovde, a to je od početka zadatak, pa sve nadalje sada da ne budem vulgarna u ovom dnevnom terminu. I rekla sam Zvezdanu, molim te opomeni da me ne dira, ako želite da napravite žrtvu od nje, ja sam sama i jedina, ne možete preko mene, ovde žrtve ne postoje. Ako ste zaljubljeni, treba valjda da uživate u svojoj vezi, a ne da se pravi žrtva od bilo koga, ni od koga. Znači, uživajte u svojoj vezi, ali nemoj mene da napada jedinu od 49 ljudi. Da li je rekao, da li nije, da li utiče, ne utiče, ne zanima me. Posljednji trzaj da ja odustanem od svađe sa Anđelom Đuričić je bio preksinoć na pitanje gledalaca, da, kada je nju Zvezdan ovako nogom drmala da prestane, da ćuti, da izvinjeni, da mi uzvraća, da me pecka, mami, ono, mimo svih brutalnih izgovorenih uvreda na adresu Ane Đuričić. Izvini, Zoko, reci mi, je li po tebi to iskrena i prava ljubav? Ne zanima me, ne razmišljam uopšte o tome. Ja sam rekla Zvezdanu, moje mišljenje je da od toga nema ništa, ali to je njihova stvar. Ljudi, moramo završavati. Samo jedna stvar, izvini. Znaš šta je juče bilo, Zoko? Juče ste stvarno rekli, to sam i ja čuo. I sad gledam i slušam i samo zbog toga... Si došla, šta? Da, jer i ja po neki put, ja ti tu uvek kažem, uočavam neke kontradiktornosti kod tebe. Juče ste stvarno rekla, ja ću izvaditi uskoro Džokera i rekla za tebe, Zvezdana Slavić i Anđelu. Tako si rekla. Posle toga... Džoker važi za njih oboje, za njihovu vezu. Ali si... Za njihovu vezu. Ja nemam Džokera, Zvezdana Slavića, ne znam njegov život. O čemu pričate? Da, ali si isto tako... Oni su zajedno. Ali je isto tako posle toga rekla, ja znam da... I tu je kontradiktorno rekla da gotivi moku, da si isto posle toga... Ne gotivi više moku. I govorila... Ali ste juče peglali tamo u pubu. Šta? Jeste pričali ti i on. Ko? Ti i Zvezdan posle toga. Naravno, rekla sam u lice. Rekla sam u lice da je loš čovek. Zato što je me nazvao napolje opajderom, ja čula ovde, uneto mi je informacija, rečeno je, opajdera. Da, legenda jeste... Nista s polja, Džoker radu s polja, ovde oni javno sve rade, kakav Džoker, onda se dušta rade. Da, Džoker vezano za Anđelu. Vezaj samo direktno protiv Zvezdana Slavića, da, ne možete, ne možete, ne, vezaj ovde, javno se tu radi, svi znamo, Džoker ono vadi, za njihovu vezu. Za njihovu vezu. Za njihovu vezu. A ovo potvrđuje Čao Mićo. A to potvrđuje da sam ja rekla da važi Džoker za Anđelu. Upravo si svedok i ponavljam. Jeste pitala pred tobom, Zvezdana, jesi čuo za Tarapanu? Da, čuo. Nakon toga sam rekla. Znači, to je upućeno za neke stvari koje neću izreći jer sam obećala sinoć Zvezdanu. Neću da im remeti vezu, nek su živi i zdravi, neka rade što god hoće. Ne mogu mi nabaciti, jer ja o Zvezdanu Slaviću ne znam ništa, osim onoga što je ovde Ana iznela, a to je njihova stvar. Tako da mogu da kreće, da me napadaju, ne mogu bi, Filipe. Hvala ti, Zoko, puno. Hvala i tebi na odvojeno vremenu i stvarno da pozdravim sve moje prijatelje i sinove, da se ništa ne sikiraju, navikla sam ja. Nema i oni metaka koliko moje srce može da izdrži, veruj mi, kad sam u pravu. A ovdje sam u pravo, vreme će pokazati svoje. Svako svojim kućama. Čini nas nazi i stvarno i za... Ma, također, prijatelju. Evo ga skakavac. Ajde, skakavac. Htio sam da čuti sve da kažem. Ona je rekla rečenicu da je Džoker zna šta. Da ste ti, Anđela, bili u vezi. To je rečeno sinoć. Kunem ti se. Rekla je sinoć. Da ste ti i Anđela bili zajedno. To je rečeno što primi i to je Džoker. Ja bi to rekla. Evo, kunem ti se. Ja bi to rekla. Kunem ti se ja. Ne, ne, ne. Kunem ti se ja. Tebi rekla. Rekla je sin meni ne. Sinoć je rekla meni ne. Sinoć je rekla da je Joker reći o Prilu, da si ti, gospodine Filipe, i Anđe Biru kod naciju gledali. Tačka kraj. Studio. Ja kažem što je... Ma to je rečeno davno, bre, Filipe. To je kera Joe. Ma zajebi. Prijatno, da, da. Hvala puno. Joker nema veze sa tobom. Ja bi to rekla, to se na nije provlačilo ovdje. Ti si rekao, daj bre, ne lupajte ljudi. Ja znam da ste vi prijatelji, to veze nema sa tobom. Tako da... Ali Joker će ostati u špilu karata do daljnjeg. Ljubim vas. Hvala, Zorice. Vidimo se. Evo, vidjeli ste konflikt koji je, eto, izgleda ne jenjava. Samo se pojačava iz dana u dan, iz tjedna u tjedan, iz mjesec u mjesec, između Zorice i Miće i tih različitih klanova. Izgleda ću morati pustiti Bokija tu da raščivija to sve. Ili da dodamo ulje na vatru ili da gasimo požar. Mi zovemo kao sljedećeg gosta jednu ozbiljnu glavu, a to je ko drugi. Šta misliš, Boki? Ko je najjača glava realitija? Pa vidi, to je Jaško, brate. Koji Jaško... Misliš da Jaška pozovemo? Jaška, brate, rođendan je, brate. A može i da se priključi i Zolander. Koliko sati? Ja sam mislio Miljanu Kulić da pozovem. Ako je spremna, ako nije Miljana spremna, ako je negdje, ne znam gdje je po imanju, svakako sam mislio i Jaško da dođe, da se obrati za svoj rođendan i da se obratimo i našim drugovima i sve. Tako da nadam se da će nam se i on pridružiti. Ali ajde da vidimo ako je... Evo je, miksi. Vidi. Moramo Milju samo da poslušamo pjesmu i onda pričamo. I Jaško da dođe naravno jer je on prioritet, njemu je rođendan u nedelju. Da. Ajde, slušamo pjesmu i pričamo sa Miljom. Vidi kako je iza ugla stigla, koliko ugla. Imam još ekskluziva, samo da znaš.